Bonjour chers amis, nous sommes très heureux de vous retrouver pour l'étude de notre Haftara hebdomadaire. Et nous sommes donc ce Shabbat Parashat Vayakel Pekoudé, mais en vérité nous sommes encore dans les Shabbatot qui suivent la fête de Purim et qui vont annoncer le Rosh Chodesh du mois de Nissan, où nous avons donc des Shabbatot un petit peu particuliers, où nous allons donc sortir un deuxième Sefer Torah et rajouter donc un texte particulier. Nous avons passé le Shabbat Zachor, où on devait le mitzvah de se souvenir d'Amalek, qui nous a fait du mal, et donc de l'éliminer à toutes les époques. Parashat Para également, on est Parashat Shekalim d'abord, Parashat Shekalim, Machasit à Shekel, ensuite Parashat donc Zachor, souvenir d'effacer le souvenir d'Amalek. Ensuite nous avons eu Parashat Para la semaine dernière, c'est-à-dire la mitzvah de purification avec les eaux de la vache rousse, pour toutes celles et tous ceux qui s'étaient impurifiés dans leur vie de tous les jours, à l'époque du Beth Amikdash. Et là, nous avons une parashat qui s'appelle Parashat HaChodesh. Parashat HaChodesh, comme la Parashat HaChodesh, le mois Chodesh, en vérité, cette parashat s'inscrit dans le Shabbat qui précède Rosh Chodesh Nissan. Et donc, on sort deux Sfarim. Dans le premier, on fait monter 7 personnes pour la lecture de la parashat de la semaine, Vayakel Pekoudé. Dans le second, on l'appelle le Maftir, donc la Haftara. Et donc là, effectivement, on va lire un passage de 20 versets dans la Parashat Bo, qui est en rapport effectivement avec Achodesh, avec les lois de Nissan, les lois du sacrifice de Korban Pessah, les interdictions relatives au Chametz, et également de la mitzvah de consommer des matzot, du 15 du mois de Nissan jusqu'au 21. Ensuite, on va dire la Haftara, donc que je vais maintenant vous lire. Cette Haftara, donc, elle est tirée du prophète Yecheskel, c'est-à-dire le prophète qu'on appelle en français Ézéchiel, au chapitre 45. Et on va voir que, bien entendu, Yecheskel va prophétiser depuis la Babylonie, où il était lui-même en exil, va annoncer la destruction du Beth Amikdash, et d'année en année, il va exhorter le peuple de faire Teshuvah. Malheureusement, il ne sera pas forcément écouté, comme souvent au niveau des prophètes. Et qu'est-ce qui va se passer maintenant ? Il va y avoir le siège du Beth Amikdash, le siège du temple, qui va avoir lieu par l'intermédiaire de Nebuchadnezzar, Nabucodonosor, et donc qui va donc commencer le 10 du mois de Tevet de l'année 3337, et 19 mois avant le 9 Av 3368, qui était la date de la destruction du temple. Okay. Et Yecheskel va avoir cette vision comme ça aussi également de l'annonce d'Akadosh Baruch Hu, qui va lui dire que lui-même, Akadosh Baruch Hu, viendra envoyer le troisième temple dès qu'il aura jugé le moment nécessaire. Que pour le moment, malheureusement, les Bnei Israël ne sont pas prêts à pouvoir embrasser, si je puis dire, ce pan de l'histoire de Klal Israël, et malheureusement, le peuple juif était trop confiant dans la puissance des armes et dans la puissance des murailles de Jérusalem, et s'est dit rien ne peut nous arriver. Or on va voir que malheureusement, il y aura à la fois la destruction du Beth Amikdash, l'exil de la Shrina, tout un ensemble de choses, tout simplement parce que les Bnei Israël n'ont pas été confiants en Akadosh Baruch Hu. 14 ans après la destruction, Akadosh Baruch Hu transmet à Yecheskel donc une prophétie dans laquelle il va lui communiquer les plans du troisième Beth Amikdash, pour réconforter le clan d'Israël exilé en vérité en Babylone, et pour développer la croyance du retour. Toujours espérer qu'on a cette possibilité de retourner sur notre terre. Okay. Donc on va maintenant procéder à la lecture de cette Haftara et les deux brachot d'usage qui viennent juste avant. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim veratza b'divreim הנאמרים באמת. ברוך אתה אדוני הבוחר בתורה ובמשה עבדו ובישראל המובין והאמת והצדק. כה אמר אדוני אלוהים בראשון באחד החודש תיקח פר בן בקר תמים וחיטאת את המקדש ולקחתי הכהן מדם החטאת ונתן אל המזוזה
הבית ואל ארבע פינות העזרה למזבח, ויעל מזוזת שער חצר הפנימי, וכן תעשה בשבעת בחודש מאיש שוגה ומפתי, וחפרתם את הבית בראשון ב14 יום לחודש, והיה לכם הפסח כחג, שבועות ימים מצות יאכל. ועשה הנשיא ביום ההוא בעדו ובעד כל העם הארץ פחתת, ושבעת ימי חג יעשה עולם לאדוני, 7 פרים ו7 אלים תמימים ליום, 7 הימים וחטאת, שא עזית ליום ומנחה, איפה לפר ואיפה לעיל יעשה, ושמן יין לאיפה, בשביעי ב15 יום לחודש, בחג יעשה כאלה 7 ימים, כחטאת, כעולה וכמנחה וכשמן. כה אמר אדוני אלוהים, אדוני ישע חצר הפנימי הפונה קדים, יהיו סגור שיש בו ימי מועד, וביום השבת ייפתח, וביום החודש ייפתח, ובין הנשיא דרך אולם השער בחוץ, ועמד על מזבח מזוזות השער, ועשו הכלים ואת הכהנים ואת עולתו ואת שלמה, והשתחווה על מכאן השער, ויצא וחשד לא יסגר את הארץ, וישתחווה אל ההרים לפתע עם הארץ. פתח השער ההוא בשבתות ובחודשים לפני אדוני, והעולה אשר יקריב הנשיא לאדוני ביום השבת 6 כבשים תמימים ועיל תמים, ומנחה אפעל עיל, ולכבשים מנחה מתת ידו, ושמן העיל לאפו, וביום החודש פרן בקר תמימים, ו6 כבשים ועיל תמימים יהיו, ואפה לפר ואפה לעיל, יעשה מנחל ולכבשים כאשר תשיג ידו, ושמן חן לאפה, ובבוא אנשים דרך אולם שער יבוא בדרכו יצא, ובבוא על הארץ לפני אדוני במועדכם הבא קם. הבא דרך שער צפון להשתחוות יצא דרך שער נגב, והבא דרך אשר בא בו כניחו יצא, והנשים בתוכם בבואם יבואו בצאתם יצאו, ובחגים ובמועדים תהיה המנחה אפה לפר והאפה לעיל והכבשים מתחת ידו, ושמן אהיה לאפה, וכי יעשה הנשיא נדבה עולת אור של המים נדבת לאדוני, ופתר לו את השער הפונה קדים, ועשה את עולתו, ואת כאשר יעשה ביום השבת, ויצא וסגר את השער אחר צאתו, וחבש מן שנתו
תמים תעשה עולה ליום ויום, בבוקר תעשה אותו, ומנחה תעשה עליו, בבוקר שישית האפה ושמן, שלושית אין לרוס את הסולת, מנחה לאדוני חוקת עולם תמיד, יעשו את הכבש ואת המנחה ואת השמן בבוקר עולת תמיד, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.